blijdschap. Halleluja. Amen. Amen. Tuhan Yesus dahsyat. De Heer Jezus is geweldig. Kita dapat memuji menyembah Tuhan. We kunnen hem prijzen en aanbidden. Kita dapat bersyukur. We kunnen dank zeggen. Mari kita mulai ibadah ini dengan doa. Laten we deze eredienst beginnen met gebed. Mari kita satukan hati. Laten we onze harten Korabasakarabayarabayara. Bapa, Engkau sungguh baik. Vader, u bent waarlijk Engkau goed. teramat baik. U bent zo goed. Kami percaya En wij geloven kalau kami ada hari ini, dat wanneer wij er zijn itu vandaag, hanya karena anugerah-Mu, dat komt alleen door uw genade. karena kasih-Mu yang begitu dalam. Door uw diepe genade en uw liefde. Kami bersyukur Tuhan. Wij zeggen dank, Heer. Dalam masa-masa ini, Door deze tijden heen Kau beri hikmat, geeft u wijsheid, marifat, dan juga openbaring, kesehatan gezondheid kepada gembala sidang kami, aan Tuhan. onze senior pastors, Heer. Orang tua rohani kami, Onze Tuhan. geestelijke ouders, Heer. Pastor Victor dan Pastora Vivi. Pastor Victor, Pastora Vivi. Sehingga kami tetap dapat beribadah bersama, Zodat we Tuhan. nog steeds samen eredienst kunnen Kami vieren. bersyukur. We zeggen dank. Kami ingin memuji, menyembah nama-Mu. We willen uw naam prijzen en aanbidden. Karena sungguh Engkau Allah yang hidup. Omdat waarlijk u een levende God bent. Engkau Allah yang tak terbatas. U bent een onbegrensde Kami God. siap melihat We zijn er klaar voor om sebuah te zien. kebangunan rohani yang luar biasa. Een geweldige geestelijke opwekking. Revival terjadi, Een Tuhan. revival vindt plaats. Dalam nama In de Yesus. naam van Kalian Jezus. percaya, katakan amin. En als u gelooft, zegt dan amen. Amin. Mari kita Amen. nyatakan bahwa Dia sungguh baik. Laten we zeggen dat hij waarlijk goed is. Hij is goed. Dia baik. Amin. Amen. Amin. Mari kita puji Dia. Laten we hem prijzen. Amin. Mari kita tepuk tangan bersama. Laten we samen in de handen klappen Puji Allah yang hidup. en de levende God prijzen. Vader, u bent goed. U bent heilig. U bent liefde. Jezus, u bent groot. U bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, u bent goed. Vader, u bent goed. Amen. U bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot. U bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart. Ik hou van u. Halleluja. O Vader, u bent goed. Halleluja. Want u bent goed. Engkau baik. Mari beri tepuk tangan yang dahsyat. Geweldig applaus. Hallelujah. Hallelujah. This is our time for miracles. Amen. This is our time for miracles. Woo, yes. Amen. Let's clap our hands together like this. Here and now. Here and now, make it loud at the top of our lungs. There's a sound. Amen. And there's a sound breaking down, Lord, for all that you've done. And now we're turning our hearts to you. And no, we'll never stop loving you. Woo! Yes, this will be the best time of our lives. Amen. As we encounter your love again. And here with you our hearts will come alive. As we declare your praises. Oh, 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 oh. Come on, FMC. As we declare your praises. Oh, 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 oh. From the start. Yeah. From the start, here we are to collide with your love. Every heart set apart. Every heart set apart just to be where you are. And now, we're turning our hearts to you. No, and no, we'll never stop loving you. Come on, FMC, praise His name. Hey, this will be the best time of our life. Amen. As we
This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. Woo! This is our place. This is our moment to lift This is our your time. name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. Laten we hem aanbidden. Karena dia layak, Omdat hij het waard is. karena dia mulia. Omdat hij goddelijk is. Kami menyembah Engkau, Tuhan. Wij aanbidden u, Heer. Ya Rabbasana. Oh, oh Jesus, you are the word at the beginning, one with God the Lord Most High. Amen. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. Amen. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. And nothing compares to this. Amen. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Ooh, because death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the bones of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. Say,
have no rival. Hey, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yes, and yours is the kingdom. Yours is the glory. Yes, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. No, nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar. Yes, Lord. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan menolong hidupku. Kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan pulihkan hidupku. Katakan ku percaya. Ku percaya. Yes, Lord. Kau bekerja. Mendatangkan kebaikan di hidupku. Ku percaya Roh-Mu bekerja Tuhan. Engkau bekerja. Mendatangkan kebaikan. Mendatangkan kebaikan. Kuasa-Mu terlebih besar. Oh Tuhanku terlebih besar. Oh tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan menolong hidupku. Kuasa-Mu Tuhan, kuasa-Mu terlebih besar. Yes, Lord. Tuhanku terlebih besar. Tak pernah terlambat, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan pulihkan hidupku. Tak pernah terlambat, tak pernah terlambat janji-Mu ya Tuhan pulihkan hidup. Kau tak pernah terlambat Tuhan. Oh, yes, janji-Mu ya Tuhan pulihkan hidupku. Oh, somebody, let's worship the King. We give you glory, we give you honor.
praised. I sing your praises. I worship you, Let your praises be above my lips, oh Jesus. I want to lift you up. I want to glorify you. For you are good. For you are faithful. I'm grateful. More than anything, I want to say thank you, Lord. Jesus, call upon his name. Jesus, Jesus, call upon his name. Oh, Jesus, you're mighty, you're able, you're mighty God. Oh, we trust in you, Lord. We believe in your power, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Worship you. Oh, hallelujah. Amen. Yes, Lord. Shalom jemaat Tuhan. Shalom gemeente van God. Iya, kita bertemu kembali dalam ibadah yang luar We biasa. komen weer samen in deze geweldige Ja. eredienst. Online, Online. tanpa jadi gampang, nggak bisa dibatasi oleh apapun. Gemakkelijk wordt het dan, want we worden door niks meer begrensd. Kita tidak ketemu secara fisik, Misschien zien we elkaar niet fysiek, tapi rohani kita dipersatukan maar onze geest wordt samengevoegd. dalam hadirat Tuhan. Wordt één gemaakt Mari in de kita tegenwoordigheid berdoa. van God. Laten we Ja. gaan bidden. Iya, mari kita angkat tangan. Laten we onze handen opheffen. Tuhan, terima kasih Heer, dank u wel untuk ibadah ini. voor deze eredienst. Sukacitamu, Uw blijdschap, berkatmu uw zegen tidak dibatasi oleh is apapun. onbegrensd. Dan terima kasih En dank u wel untuk hari yang indah voor ini. deze mooie dag. Di minggu pertama, De eerste zondag bulan April. in april. Dalam nama In de Yesus, naam van Jezus kami terima firman-Mu. ontvangen wij uw woord. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dan kita punya tema di bulan yang baru ini, En in deze nieuwe maand hebben we een thema. yaitu fulfillment of wisdom. En dat is fulfillment of wisdom. Amin. Amen. Penggenapan hikmat. De vervulling van wijsheid. Kita baca dulu ayatnya ya. Laten we eerst vers lezen. Pengkhotbah 10 ayat 10. Prediker 10 vers 10. Jika besi menjadi tumpul dan tidak diasah, Als het ijzer stomp is geworden en men heeft de snede niet gewet, maka orang harus memperbesar tenaga. dan moet men zijn krachten meer inspannen. Tapi yang terpenting untuk berhasil Maar het voornaamste om te slagen adalah hikmat. is wijsheid. Ya, saudara, menjadi berhasil Dus broeders en zusters, om succesvol te kunnen zijn, itu memang dambaan semua orang. dat is het verlangen van een ieder persoon. Namun untuk bisa betul-betul berhasil, Maar om dat echt te kunnen bereiken, ya, tidak cukup dengan pengetahuan atau ilmu pengetahuan, is kennis niet genoeg. tapi perlu hikmat. Maar we hebben wijsheid nodig. Ya, kita bisa menemukan orang-orang yang berpendidikan tinggi, En we kunnen hoogopgeleide mensen ya, vinden, tapi kurang menghasilkan sesuatu. maar ze resulteren niet zoveel. Persoalannya bukan mereka bodoh, En het probleem zit er dan niet in dat ze dom zijn, ya, tapi karena kekurangan hikmat. maar omdat ze een tekort aan wijsheid hebben. Itu sebenarnya firman Tuhan tadi katakan. Daarom zei het Ja. woord van God net. Yang terpenting untuk berhasil ialah hikmat. Het voornaamste om te slagen is wijsheid. Amin. Amin. Jadi kita 1 bulan akan bicara hal ini. Dus deze Ja. maand zullen we het daarover hebben. Nah, apa itu hikmat? En wat is wijsheid Ya, precies? karena Alkitab sampai berkata itu penting. Waardoor de Bijbel zelfs kan zeggen dat dat het allerbelangrijkste Dan is. saya baca di Alkitab En ik heb gelezen in de Bijbel ada 3 pengertian hikmat dalam Alkitab. dat er 3 begrippen zijn vanuit het woord wijsheid. Yang pertama, In het eerste opzicht pengertian secara teknis. technische wijsheid. Yang kedua, Ten tweede pengertian secara intelektual. intellectuele wijsheid. Yang ketiga, En als derde pengertian secara rohani. geestelijke wijsheid. Nah, yang secara teknis, En technische wijsheid ya ini bagus sekali. is erg mooi. Hikmat adalah keahlian Wijsheid is een bekwaamheid yang dikaruniakan Allah
als gave van God gekregen. untuk kita bisa mengerjakan sesuatu dan hasilnya indah. Om iets te kunnen doen waardoor we een mooi resultaat kunnen behalen. Ini baik kita baca sama-sama. En kom, laten we samen lezen. Dalam kitab Keluaran In het boek Exodus, dikatakan ayat 31, vers, pasal 31, hoofdstuk 31. dikatakan begini. En er staat dit geschreven. Ya. Dan telah kupenuhi dia dengan roh Allah, dengan keahlian dan pengertian, dan pengetahuan dalam segala macam pekerjaan. En hem vervuld met Gods geest, met wijsheid, inzicht en kennis. En dat voor allerlei werken. Boleh juga sampai ayat 4. En we kunnen zelfs verder lezen tot vers Untuk 4. membuat berbagai macam rancangan supaya dikerjakan dari emas, perak, dan tembaga, dan seterusnya. Om ontworpen te bedenken, om die uit te voeren in goud, zilver en koper. Amin. Jadi Amen. talenta, Dus talenten, keahlian, ya, ini bekwaamheden, pengertian een kennis terhadap sesuatu, voor iets. itu hikmat yang dikaruniakan Dat Allah. is wijsheid die God gegeven heeft. Dan kalau itu kita kerjakan, En als we dat doen, kita kembangkan, als we ermee verder gaan, ya, kita menjadi orang-orang yang mengejutkan. of verder uitwerken, dan zullen we hele indrukwekkende mensen Kita jadi worden. orang luar biasa. Worden we buitengewone Ya, mensen. contohnya adalah Een voorbeeld van zo'n seorang persoon pemain basket terkenal, is een hele bekende basketballer. namanya Michael Jordan. Zijn naam is Michael Jordan. Hebat sekali. Hij is een geweldige Namanya speler. tenar, ya. Zijn naam is heel bekend. Sampai beberapa perusahaan bikin sepatu buat dia. Dat er zelfs een schoenenmerk van is. Jadi merek terkenal. Een hele bekende Ja. schoenenmerk is het Dan geworden. salah satu wawancara, En in een interview dia ditanya, werd er ooit aan hem ya, gevraagd: bagaimana kamu bisa benar-benar hebat, hoe kan Ja. het dat je zo excellent bent geworden? berhasil? Dat je zo succesvol bent Ya, dia geworden? berkata gini, En hij zei, dia menyadari hij besefte bahwa dia seorang pemain yang bagus, dat hij een goede speler is. terus dia menghargai Maar hij waardeerde ook apa yang dia punya, wat van hem was. terus dia kembangkan, En hij ging het verder dan uitwerken. dia gunakan talenta itu En hij gebruikte die talent sebagai keahliannya. als zijn bekwaamheid. Tapi coba tukarkan Michael Jordan dengan Bill Gates. Maar kunnen we Michael Jordan anders inwisselen met Bill Gates? Ya, jadi minta supaya Michael Jordan kerja seperti Bill Gates. Dan vragen we Michael Jordan hetzelfde werk te doen als Bill Gates. Dan suruh Bill Gates main basket. En we vragen Bill Gates om Ja. te basketballen. Saya berasa, ya, Ik denk ya, pasti dua-duanya boleh dikatakan tidak berhasil. dat ze beide, we kunnen zeggen dat ze beide misschien niet succesvol zullen zijn. Jawabannya kenapa? Waarom? Waarom? Karena itu memang bukan keahliannya. Omdat dat niet hun bekwaamheid was. Iya, Tuhan beri keahlian kita masing-masing. God heeft aan ieder van ons een bekwaamheid gegeven. Jadi kita mesti percayai. Dus wij moeten daarin geloven. Tuhan berikan buat kita, God heeft het mij itu gegeven. anugerah, Dat is genade. kita hargai, En dit waarderen kita wij. kembangkan. En we gaan er verder uitwerken. Dan saudara akan lihat kemuliaan Tuhan di En dalamnya. dan zult u Gods goddelijkheid zien daarin. Yang kedua, En ten tweede, hikmat secara intelektual. intellectuele wijsheid. Nah, ini adalah satu kekuatan, satu yang indah Dit is iets moois, dit is een kracht. atau kemampuan Een kracht untuk menyusun rencana yang benar om iets op een juiste manier te kunnen plannen. dan cara yang tepat untuk memperoleh hasil yang kita En kehendaki. de gepaste manier toepassen om het gewenste resultaat te kunnen behalen. Dan biasanya hikmat semacam ini En meestal is zo'n soort wijsheid, disebut kebijaksanaan. dat wordt genoemd wijs. Mari kita lihat Kejadian 4:1. We gaan kijken in Genesis 41. Ya, Kejadian 4:1 Genesis 41, ayat yang ke-39. vers 39. Ya, kita lihat ayat ini. We gaan kijken naar deze vers. Kata Firaun pada Yusuf, En Farao zeide tot Jozef: oleh karena Allah telah memberitahukan semuanya ini padamu, aangezien God u dit alles bekendgemaakt heeft, tidaklah ada orang yang demikian berakal budi dan bijaksana seperti engkau. is er niemand zo verstandig en wijs als gij. Yes, haleluya. Yes, Jadi halleluja. Tuhan beri hikmat khusus Dus God ya, had een speciale wijsheid buat gegeven Yusuf voor Jozef. ya, untuk ngatur bagaimana menghadapi masa kelaparan Om hoe konden ze de hongersnood zo, in de tijd van hongersnood zo inplannen. dan itu hikmat dari Tuhan. Dat was de wijsheid die God Ya, hem had dia gegeven. punya akal budi yang bagus sekali. Hij had zo'n goed verstand. Ya, luar biasa. Het was echt buitengewoon. Ya, sebenarnya En eigenlijk ini bicara tentang bagaimana melakukan dengan cara yang terbaik. spreekt het over hoe je iets op de beste manier kan uitvoeren. Nah, satu kali Op een dag ada kedua anak
waren er 2 kinderen, Iya, usia mungkin 17-18 tahun. rond de 17 en 18 jaar. Iya, orang tuanya membelikan tempat tidur yang baru. De ouders hadden voor hen een nieuw bed gekocht. Iya, dan mereka berdua, kedua anak ini, En deze 2 kinderen iya, menolong ayahnya gingen hun vader helpen untuk masukkan ke kamar tidur salah satu anak ini. om dat bed in een van de kamers te plaatsen van deze kinderen. Tapi apa yang terjadi? Maar wat gebeurde er? Waktu dua anak ini angkat tempat tidur itu Toen deze kinderen het bed op gingen tillen untuk masuk, nggak bisa-bisa. om in de kamer te plaatsen, lukte dat Karena niet. pintunya kecil, Omdat de deur te klein was. tempat tidurnya lebar. En het bed was heel breed. Akhirnya mereka kecapean, Dus toen werden ze oververmoeid. mereka taruh aja di situ. Ze hadden het gewoon zomaar neergelegd Dan ergens. ayahnya datang En toen kwam de vader. dan dia lihat, En die vader die zag. kenapa ini nggak dimasukkan? Hè, waarom hebben jullie dat niet in de kamer Maka geplaatst? anak-anak ini bilang, En toen zeiden deze kinderen. iya, Pa, ini tempat tidurnya terlalu besar. Pap, het bed is te groot. Kita berusaha nggak bisa masuk. We hebben het geprobeerd, maar het lukt niet om het in de kamer te krijgen. Ini yang penting. Dit is belangrijk. Ayahnya memberikan cara. De vader gaf hen een manier. Jadi orang kalau punya intelektual yang cukup, Dus wanneer men een goed verstand heeft, ya berpendidikan dan biasa melakukan, ya, ook goed opgeleid is dan punya pengalaman, en ook ervaren is, apa yang terjadi? wat gebeurt er dan, Ya, broeders en zusters? ayahnya bilang begini, Deze vader zei het angkat volgende. tempat tidur ini, Til het bed op, miringkan, zet het een beetje schuin masukkan dulu bagian kakinya, en plaats eerst de poten in de kamer. habis masukkan miring sedikit. En nadat je het schuin in de kamer hebt gedaan, de poot. Mudah-mudahan saudara yang menyaksikan ini bisa mengerti. En ik hoop dat een ieder die dit kijkt Ja. mij een beetje kan volgen in dit Dan apa verhaal. yang terjadi? En wat gebeurde er? Waktu dimasukkan kakinya dulu, De eerste poot in werd setelah geplaatst. itu diluruskan kembali, En toen werd het weer rechtop gezet. setelah itu miring En lagi, toen gingen ze het weer wat schuiner masuk kaki draaien. yang kedua. Toen ging de tweede Ja. poot in de kamer. Jadi maksud saya dua sisi itu masuk dengan baik. Dus toen konden beide kanten goed de kamer in. Kenapa itu bisa dilakukan? Waarom kon het toch nog worden Itu gedaan? hanya karena cara. Dat kwam dus door de andere manier. Intelektual itu membuat kita bisa membuat sesuatu, Dus cara sesuatu. ons intellectueel kan maken dat we iets op een juiste manier doen. Supaya kita bisa menghasilkan sesuatu yang kita rindukan. Zodat we de gewenste resultaat kunnen behalen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Tapi yang terpenting sekarang, Maar het yang allerbelangrijkste ketiga, is het derde. yaitu hikmat secara rohani. Dat is geestelijke wijsheid. Hikmat adalah pengetahuan yang luar biasa yang Allah beri. Wijsheid is geweldige kennis die God gegeven heeft. Ya, dalam hal ini kita akan lihat 3 bahagian. In dit geval zullen we kijken naar 3 Yang verschillende pertama, punten. Ten eerste, dengan hikmat met wijsheid kita dapat mengenal pencipta kita dengan benar. kunnen we op de juiste manier onze schepper leren kennen. Mari kita lihat sama-sama. Laten we samen kijken. Efesus 1 ayat yang ke-17. In Efeziërs 1, Efesus 1 ayat 17. vers 17. Yes. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Paulus mengajak seluruh jemaat di Efesus Paulus vroeg de gehele gemeente van Efeze. dan berkata ini. En hij zei het volgende. Dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus. En hij vroeg aan onze God, Jezus Christus. Yaitu Bapa yang mulia itu. Dat is de goddelijke Vader. Supaya ia memberikan kepadamu roh hikmat. Om aan u te geven geest van wijsheid. Dan wahyu. En openbaring. Untuk mengenal dia dengan benar. Om hem op de juiste manier te kunnen kennen. Amin. Amen. Kita mesti minta hikmat Tuhan. We moeten dus de wijsheid van God vragen. Supaya kita bisa melihat Allah dengan benar. Zodat we de Heer op de juiste manier kunnen zien. Kita nanti bisa tahu. Dan kunnen we weten. Yang pertama. Ten eerste. Dia adalah Bapa yang baik. Hij is een goede vader. Yang kedua. Ten tweede. Dia juru selamat manusia. Hij is de redder van de mens. Ya, haleluya. Halleluja. Yang ketiga. En ten derde. Dia Allah yang penuh kasih. Hij is een God vol van liefde. Kasihnya tidak pernah berubah. En zijn liefde is onveranderlijk. Itu luar biasa sekali. En dat is iets zo buitengewoon. Masih ada banyak lain. Er zijn nog zoveel andere dingen. Maar ten vierde, kau bisa lihat Allah yang maha kuasa. kunt u zien dat God almachtig is. Haleluya. Halleluja. Sehingga kau timbul iman. Zodat uw geloof groeit. Untuk kau bertumbuh di dalam mengenal dia. Zodat u ook al groeien in hem kennen. Allah kita luar biasa. Onze God is geweldig. Amin. Amen, broeders. Bayangkan itu. Stelt u dat voor. Saya waktu kecil. Toen ik klein was, Saya
mendengar dan saya dengar dari kakak saya, orang tua saya, tetangga saya. Ik heb het gehoord van mijn ouders, ik heb het gehoord van mijn broers en ik heb het gehoord van mijn buren toentertijd. Waktu saya kecil saya sudah mati. Toen ik klein was, was ik al gestorven. Dan orang tua saya En mijn ouders ya memegang firman Tuhan. hielden zich vast aan het woord Ya, van God. Ibrani 13 ayat 8. Hebreeën 13 vers 8. Yesus Kristus tetap sama. Jezus Christus blijft hetzelfde. Dulu, Vroeger, sekarang, nu, sampai selamanya. tot in de eeuwigheid. Dan di dalam nama En in Yesus, de naam van maka Jezus, saya dibangunkan toen dari hadden ze kematian. mij uit de dood opgewekt. Hidup sampai hari ini. En ik leef tot de dag van vandaag. Itu artinya apa? En wat betekent dat? Ayah saya mendapat hikmat yang benar. Mijn vader had de juiste wijsheid ontvangen. Sehingga mengenal Allah. Zodat hij God kent. Dia Allah yang maha kuasa. Dat God almachtig is. Dia juga yang memberi hidup kepada manusia. Hij is degene die leven geeft aan de Makanya mens. Paulus berkata, En daarom heeft Paulus kita gezegd, perlu minta kepada Allah. we moeten vragen Ja. aan de Heer. Yaitu Tuhan kita, Yesus Onze Kristus. God, Jezus Christus. Untuk memberi hikmat kepada kita. Om wijsheid aan ons te Ya. schenken. Haleluya. Halleluja. Supaya kita kenal dia. Zodat we hem kunnen kennen. Amen. Amen. Sehingga waktu kalau kita kenal dia, Zodat wanneer wij hem kennen, kita nggak ragu dengan dia. wij niet twijfelen aan hem. Dengan situasi yang kita lihat sekarang, En zelfs de situatie die we om ons heen kita zien, tahu siapa dia. we weten nog steeds Kita wie kenal hij dia. is. We kennen Dan hem. kita bisa tetap teguh. En we kunnen standvastig Ya. blijven. Daniel Daniel harus masuk lubang singa. moest de leeuwenkuil in. Dia tidak berteriak dan berkata, Maar hij schreeuwde niet en hij zei niet, mana Tuhan tidak bela saya? waar is God? Hij verdedigt me niet. Sadra, Mesa, Abednego Shadrach, Mesach en harus masuk Abednego. dapur api. Ze moesten de vuuroven Dia in. tidak berkata Tuhan tidak membela. En ze zeiden niet, God verdedigt ons niet. Dan banyak lagi cerita yang En er lain. zijn zoveel andere Ya, verhalen. bahkan Yesus disalibkan, En zelfs toen Jezus aan het kruis Rita. ging, hij had zo erg geleden. disiksa, dihina. Hij was zo erg gemarteld. Hij werd zo erg bespot. Tapi dia kenal siapa Bapaknya. Maar hij wist wie zijn vader was. Percayalah, Geloof. mintalah hikmat itu dari Tuhan. En vraag diezelfde wijsheid aan de Heer. Yang kedua, ya, Tweede deel hikmat secara rohani ini in deze geestelijke wijsheid itu untuk dapat mengerjakan sesuatu seperti yang Tuhan mau. is iets op een wijze doen zoals God dat verlangt. Amin. Amin. Loh, seperti dalam kitab tadi yang kita baca Keluaran 31 ayat 3. Wat we dus net hadden gelezen in Exodus 31 vers 3. Amin. Amin. Ya, kita bisa kerjakan sesuatu dengan baik, We dengan kunnen benar. iets op de juiste manier doen. Ya, bahkan waktu itu, En zelfs ya, in de tijd, Yusuf Jozef ya harus menjawab mimpi dari raja. moest uitleggen wat de droom van de farao was. Ya, mimpi Betekende. dari pelayan-pelayan raja itu. Oh, sorry. Eerst de dromen van de dienaren van de farao. Ya, Daniel En Daniel harus menjawab mimpi dari raja juga. moest ook een droom van de koning uitleggen. Tapi Tuhan memberi hikmat. Maar God gaf Ya, wijsheid. sehingga mereka tahu apa yang harus dibuat. Zodat zij wisten wat ze moesten doen. Yusuf bisa mengatur kerajaan Yusuf di tengah krisis. Kon het koninkrijk zo goed regelen te midden van een crisis. Itu luar biasa Dat sekali. is buitengewoon. Yang ketiga, saudaraku, En ten derde, hikmat yang secara rohani. geestelijke wijsheid. Ini bagus. Dit is mooi. Untuk mengambil keputusan yang tepat Is om de juiste beslissing te kunnen nemen. dalam situasi yang sulit. In een moeilijke situatie. Wah, Wauw. itu butuh sesuatu yang spesial. Daar is iets speciaals voor nodig. Itu hikmat yang dari Tuhan. Want dat is wijsheid van God. Ya, mungkin contoh yang sederhana sekali. Misschien gewoon een Ja. simpel voorbeeld. Ya, saya punya pengalaman yang sederhana. Ik heb een simpel ervaring. Iya toh, ini juga terjadi di FMC. Dit heeft ook plaatsgevonden in de FMC. Kita lagi perjamuan kudus We hadden het heilig avondmaal. dan apa yang terjadi? En wat gebeurde er? Tiba-tiba Opeens ya anggurnya habis. was wijn opgeraakt. Dan saya tanya, En ik vroeg persediaan juga habis. ernaar, maar de voorraad was ook op. Apa yang harus kita buat sekarang? Wat moesten we nu doen? Iya toh. Dan Tuhan memberi hikmat. God gaf wijsheid. Ya, supaya semua suami istri, Zodat alle mannen en vrouwen, echtparen, iya, minum dari gelas yang sama. uit hetzelfde glas gingen Iya, drinken. separuh-separuh istilahnya. Een soort van half-half, dus Dan- delen met elkaar. Mereka suami istri, En man en vrouw, dus jadi memegang echtparen, satu gelas saja. hielden één beker vast. Satu gelas yang lain En het andere beker dikumpulkan. gingen ze weer inzamelen. Dan waktu dikumpulkan, En toen dat werd Luar ingezameld, biasa. buitengewoon, pelayan-pelayan perjamuan kudus de dienaren van het heilig telah mengambil avondmaal, semuanya. nadat ze dat weer hadden verzameld, Dan saya tanya, vroeg ik, siapa yang mau terima, yang belum terima perjamuan kudus? wie heeft er nog geen heilig avondmaal Iya. ontvangen? Anggurnya belum diterima, Wie heeft nog geen wijn ontvangen? yang luar biasa. En Orang buitengewoon, itu angkat tangan, de mensen die hun handen hadden anggur dibagi. opgelegd
Die werden wijn gegeven en het werd uitgedeeld. Yang hebat saudaraku. En weet u wat geweldig is, broers en zusters? Tepat. Precies. Semua orang yang belum menerima. Alle mensen die nog geen wijn hadden ontvangen, hadden er eentje Yes. ontvangen. Dan tidak ada yang lebih. En er was niet Ja. eens over. Itu hikmat dari Tuhan. Dat is wijsheid van God. Itu tidak ada pelajarannya. Dat is niet iets waar we kunnen leren. Maksud Wat we kunnen saya, leren. Wat ik bedoel. Itu tidak bisa belajar di sekolah. Dat is niet dat we kunnen leren Itu op dari school. Tuhan. Nee, dat is van God gegeven. Ya, hai suami-suami. Hey mannen, Hai echtgenoten. istri. Ya, Hey vrouwen, minta hikmat echtgenotes. Tuhan. Vraag de wijsheid van Mungkin God. ada hal yang sulit. Misschien zijn er moeilijke Ya, kita mesti ambil omstandigheden keputusan. waarin we beslissingen moeten nemen. Hai para pengusaha. Hey ondernemers. Hai para manajer. Hey managers. Hai orang-orang yang punya perusahaan. Hey eigenaren of bazen van ondernemingen. Direktur. Ya. Directeuren. Hai mereka yang masih sekolah. Hey studenten. Hai anak muda. Hey jongeren. Ayo kita minta roh hikmat. Kom, we vragen de geest van wijsheid. Kata Efesus 1:17. En in Efeze 1 vers 17 Ya, kita minta dari Tuhan we Yesus. vragen dat aan de Heer Jezus Christus. Apalagi dalam menghadapi situasi sekarang. Helemaal in het onderzien van de situatie op dit Oh, moment. Tuhan tidak tinggalkan kita. God zal ons niet verlaten. Karena dia Immanuel. Omdat Hij Immanuel is. Haleluya. Halleluja. Apalagi En helemaal minggu depan kita akan rayakan Paskah. als we volgende week Pasen gaan vieren. Oh, itu menunjukkan Wauw, dat zal bewijzen, Allah kita aantonen luar biasa. dat onze God geweldig Biar is. Tuhan memberi hikmat, En laat God wijsheid pengenalan geven. akan Allah. Een kennis van God. Bahwa dialah Tuhan Yesus. Dat Hij, de Heer Jezus, Juru selamat de manusia. redder van de mens. Allah yang memegang kehidupan. God die het leven in de handen houdt. Dialah Bapa yang penuh kasih. En Hij is de Vader vol van liefde. Mari kita berdoa bersama. Laten we samen gaan bidden. Mari tutup matamu sebentar. Kom, sluit even uw ogen. Ya, taruh tangan kananmu di dadamu. En leg uw rechterhand op uw Ya, hart. dan katakan pada Tuhan. En zeg tot de Heer. Tuhan Yesus. Heer Jezus. Katakan. Zeg dit. Tuhan Yesus. Heer Jezus. Aku datang padamu. Ik kom tot u. Engkaulah Tuhan U bent mijn God. yang maha kuasa. Die almachtig is. Bapa, engkau lihat juga Vader, u ziet ook. bagi mereka Een ieder. yang belum pernah percaya, Die nog nooit eerder hebben geloofd. belum pernah mengerti Nog nooit eerder hebben kunnen bahwa ada begrijpen. Tuhan yang hidup, Dat er een levende God is. Juru selamat manusia, De redder van de mens. yang mati di Golgota Die stierf op untuk Golgotha. menebus dosa manusia, Om de zonde van de mens vrij te kopen. untuk mengangkat manusia Om de mens op te heffen. dari lumpur dosa, Uit de modder van zonde. dari kehancuran, Uit vernietiging. dari kekecewaan, Uit teleurstelling. dari cengkraman iblis. Uit de houvast van, of de greep van de duivel. Tuhan, Heer, jamah kami semua. raak ieder van ons Datang aan. pada mereka. Kom tot hen. Bagi Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, Broeders en zusters en geliefden van de Heer. kau yang belum pernah tahu U die nog nooit eerder wist Yesus sebagai Tuhan. dat Jezus de Berdoa Heer sekarang. is. Kom, laten we Katakan, bidden. Tuhan Yesus, En zeg, Heer Jezus, aku mau mengenal Engkau. ik wil u kennen. Jadilah Tuhan Word mijn God dan Juru Selamatku. en mijn redder. Ubahkan aku Verander mij dan bimbing aku. en leid mij. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Ya, Heer. katakan itu. Ja, zeg dat. Dan bagi semua yang percaya, En voor een ieder die gelooft, katakan pada Tuhan. zeg tot de Heer. Tuhan berikan roh hikmat. Heer, geef me die geest van wijsheid. Supaya aku mengenal Engkau Zodat ik u kan kennen. lebih dalam lagi. Nog dieper. Supaya aku bisa menghadapi Zodat ik segala situasi apapun. alle situaties kan doorstaan. Apalagi sekarang juga. En helemaal nu. Dan Tuhan, En Heer, Kau yang berkata, u bent degene die heeft gezegd. dalam nama Yesus, In de naam van Jezus kami dapat mengusir semua setan kunnen we alle boze machten yang wegjagen. mendatangkan kesakitan, Die ziektes brengen. yang mau menahan berkat, Die zegeningen willen belemmeren. yang membuat penderitaan, Die lijden wil brengen. sakit penyakit. Die ziektes wil brengen. Kami berdoa We bidden. di dalam nama In de Yesus, naam van sesuai Jezus. firman Allah. Volgens het woord van Sekarang God. juga, Op dit moment semua ook. penyakit apapun, Alle ziektes, maakt kami niet uit tolak wat. dari hidup kami. We jagen het uit ons leven. We Kami wijzen het tolak af. dari rumah tangga We kami. wijzen het af uit ons gezin. Ya, dalam nama In de naam Yesus, van Jezus. kami percaya Wij geloven kuasa kesembuhan dat de kracht van genezing mengalir dalam rumah tangga, stroomt in ons gezin. mengalir dalam hidup suami-suami, Er stroomt in het leven van alle Para istri, echtgenoten. Alle anak-anak yang echtgenoten. ada. Alle kinderen die er zijn. keluarga menjadi bahagia En dat het gezin gelukkig kan zijn. karena Engkau Yesus, Omdat u Jezus, terang dunia, het licht van de Juru wereld, Selamat de manusia, redder van de mens Bapa yang penuh kasih, en de liefdevolle Vader, Allah yang Immanuel, Immanuel. ada di antara kami, U bent te midden van ons. menyertai kami. U bent met ons.
Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Di dalam nama In Yesus de naam van Jezus kami sudah berdoa. hebben wij gebeden. Kami berdoa juga Tuhan Wij bidden ook, Heer, untuk bangsa dan negara ini. voor dit land, voor deze natie. Berikan ketenangan, Geef vrede. berikan sejahtera, Geef rust. berikan hikmat Geef wijsheid kepada pemerintah yang ada. aan de regering. Berikan juga hikmat Geef ook wijsheid kepada para dokter aan alle doktoren untuk bisa melakukan sesuatu. om iets te kunnen doen. Dan kami percaya En wij ya, geloven masa krisis ini dat deze crisistijd berlalu voorbij zal dan kami gaan. boleh bangkit En wij op zullen ya, staan menjadi pemenang-pemenang om overwinnaars te zijn. dan kami boleh menolong satu dengan yang En lain. wij elkaar kunnen helpen. Terima kasih Dank Tuhan. u wel, Heer. Hati seluruh dunia, Zegen de hele wereld. bahkan negara di mana kami dilahirkan. En ook het land waar wij in zijn geboren. Dalam nama In Yesus de naam van Jezus kami mengucap syukur. zeggen wij dank. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. En amin. En amen. Tuhan memberkati saudara. God zegent u allen. Ya, tetap sukacita. Blijf verblijd. Ya, hikmat Tuhan menyertai kita. En de wijsheid van God is met ons. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji Tuhan, kita akan mendengarkan pengumuman. Prijs de Heer, we zullen nu luisteren naar de mededelingen. Ya, kita tetap ibadah online. We blijven bij de online Saudara bisa erediensten. nikmati bersama dengan keluarga. U kunt samen met uw gezin genieten ervan. Ya, tanggal 12 April ini, En 12 april, jam 12, om 12 uur 's kita middags, merayakan Paskah bersama. zullen we samen Pasen vieren. Dan sebelum tanggal 12, En voor 12 april kita juga punya ibadah istimewa, hebben we ook een hele bijzondere eredienst. yaitu ibadah Jumat Agung. En dat is de eredienst van Goede Vrijdag. Ya, dan disertai dengan perjamuan kudus. En daarin zullen we ook de heilige avondmaal vieren. Dan karena kondisi sekarang ini, En door de situatie van nu, maka kita akan adakan perjamuan kudus di rumah masing-masing. zullen we bij een ieder thuis de heilige avondmaal houden. Ya, puji Tuhan. Prijs de Heer. Itu seperti dalam kitab Keluaran Net als in Exodus, pasal 12 in hoofdstuk 12, ayat 3. vers 3. Katakanlah kepada segenap jemaat Israel Daarin staat er dat Mozes moest vertellen aan het geheel volk van Israël, pada tanggal 10 bulan ini. de tiende dag Ja. van deze maand. Persis seperti kita tanggal 10 bulan ini. En net als voor Ja. ons, precies de tiende van deze maand. Jadi ibadah Jumat Agung Dus Goede Vrijdag kita eredienst adakan tanggal 10 zal vallen op 10 april bulan April ya. Dan jam 8 malam. om 8 uur 's avonds. Nah, puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya, jadi kita kumpul seperti keluarga, bersama keluarga. We komen samen met ons gezin, Ya, seperti pernyataan Tuhan. net als Ja. wat God had gezegd. Waktu kita mulai FMC, Toen we begonnen met FMC, memulai gereja ini. we begonnen met deze Tuhan gemeente. berkata, Toen zei ya, God, ini adalah gereja keluarga. dit is een kerk van gezinnen. Artinya inilah keluarga Allah. Dit is de familie van God, Jadi betekent puji dat. Tuhan. Dus prijs ya, de Heer. sekarang kita alami pertemuan yang bersama keluarga. Nu kunnen we deze samenkomst houden ya, met ons seperti gezin, kitab Keluaran 12 ini. zoals Exodus 12 Ya, zegt. dan kita adakan perjamuan kudus. Wij zullen dus ook het heilige avondmaal Ya, saudara houden. akan terima tuntunannya. En daarin zullen wij u leiden. Itu sebabnya En daarom dalam ibadah-ibadah kita, willen we ya, in deze erediensten saudara perlu ambil ruangan yang baik, ya. een goede ruimte voorbereiden. Siapkan hati, En uw hart siapkan voorbereiden. tempatnya, De plaats voorbereiden. ya, dan duduk bersama keluarga. Om samen met uw gezin te kunnen zitten. Ikuti dari menit ke menit En elke minuut te kunnen volgen. sebagai ibadah kita kepada Tuhan. Als onze eredienst voor God. Ya, dan Ja. itu sebabnya, En daarom, ya, karena untuk perjamuan kudus, voor het heilige ya, avondmaal, saudara perlu menyediakan roti atau crackers, is het nodig dat u brood of crackers voorbereidt. ya, dan juga sap anggur. En druivensap. Ya, sediakan itu Bereid dat voor u ya, voor. secukupnya dengan jumlah keluarga yang ada. Voor het aantal mensen in uw gezin. Ya, dan kita akan nikmati perjamuan kudus yang luar biasa En we zullen genieten van het geweldige heilige avondmaal. dengan arahan yang nanti saya sampaikan. En ik zal u daarin leiden. Tuhan Yesus memberkati De saudara. Heer Jezus zegent u allen. Hoi allemaal, nu een mededeling speciaal voor alle tieners en alle pre-teens. Volgende week is er weer een online teensklas. En we zullen daarin samen Pasen vieren en daar ook een paasverhaal horen of een paasbericht horen. En achteraf wil ik jullie vragen om samen met mij
op Zoom, online, erover te hebben. Zodat jullie vragen kunnen stellen en zodat jullie ook met elkaar kunnen sharen als jullie vragen hebben of jullie eigen verhaal willen vertellen. Omdat het natuurlijk wel belangrijk is dat hoewel we niet samen kunnen komen, we nog steeds met elkaar in contact zijn. Dus ik wil jullie uitnodigen om volgende week Zoom te installeren of op een app of op een tablet of op je telefoon of op je laptop misschien. Misschien kun je ook je ouders vragen om hulp. En volgende week aankomende week zal er nog meer informatie worden verspreid, zodat je zeker weet dat je mee kunt doen. Ik hoop je daar te zien en God zegen.